Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. Buino. Hwnkhe bini agi naijakma rok khe tamo hinwi sa? Bono saya. Bo thik mote thamaya bwla doctor bo. Waisa phai, waisa phai, ang kono no kwrwi khan sa. Ako do ang jeswk mansak, o khai chwng to arrange khai, oro 10,000. 10,000 ni, ako. O bwsai miya na, ba aswk dingka. Pura omo half side da ko. 38 rok. 38 rok kakhana. Am bini keng mani ba agio. Ba kya kaisa horo chana horo khaksa ko jor me thana ta. Horo. Om na agin dino mane gini agin pressure rok tong. Pressure to tong kare semi ta. Kaisa khaksa khana te. Thik tabuk nwng kaham khe naijak doctor rok oro 10,000 tongo. Hwnkhe jeswk phainai sal rogo tei kisa chubachu rwna khe bebostha khai rwnai. Tabukno chwng to tongo nini logi gana bisingni khe borok bo tongo o kamini. Chwng tongnai do. Bo nini cherai rok khe? Cherai rok tongo borok tongo. Chwraino Khumpui school o tang ri riya ba? Bo class o? Class 3. Bisi bwswk wngkha, omtwi hai khe sak hamya nogo thongoro kwlai tongmani. 2 bosor hai. 2 bosor hai. Emni doctor rogo thanglai suda khai tong norok? Khaimani ya tabuk. Agi thangmani, ta thangmani. Tamni bagwi thangmaliya norok? Rang puisa kwrwi rok. Rang puisa chukyani bagwi doctor rogo sak hamnok rogo thangjakliya. Hwnkhe nini Wakhinok Bujung nogni MDC nono kha kaham bai omtwi hai khe bini betonni rang bai chuba phaimani nwng bwtwi hai rok kha rok ma tongkha. Motamoti aram nang. Nwng o rang bai tabuk sak ham nok rogo thangma nang le? Thangma. Mane bo doctor bai naijak tong? Raja Jamatia bai naijak tong. Darani mung? Rajesh Debbarma. Kami khe? Maikharpara. Maikharpara. Emni cherai rok khorok bwswk rok tong? Cherai kwnwi. Cherai kwnwi. Hwnkhe nwng se omtwi hai khe kalaijak khe ba nini nukhungo saborok tangwi tabuk nukhung rok choli tong? Choliya. Wng tongkha tabuk. Nini hik rok khe to tongsa? Tongo. Hwnkhe norok kam khai se chajaknai, chanai borok khe ba bahai khe omtwi hai khe nukhung rok choli tongbaikha kisa sai kheno. Hwnkhe ati ta sanai rang puisa kwrwi choliya nang tongkha ta. Rang puisa kwrwi bagwi nukhung choliya. Choliya. Hwnkhe cherai rok khe bo class o pori tong? Masa 8 o, masa 3 o. Masa 3 o. Porimani ta porimani ya tongkha. Rang puisa chukyani bagwi nijini sak bo thongro kalaima tongkha, nukhung bo ma yakchu bo khaimaya wng tongkha hai se bwle. Ni o sarik jorao chwng Maikhor kamini omo UD Nagar ADC village tei 2 nong Mohanpur tei ADC o hwnkhe Bujongnagar, Wakhinagar. Oro chini takhuk Rajesh Debbarma 2 bosor romwi bini sori hamya, half side bo himmaya wng tongo, bini yakung onek problem o. Hwnkhe doctor rok naijakna bagwi onek problem o tongmani bo. Bini onek biyalo tongmani bini family bo. Hwnkhe ang jeswk mansak tei ani je sorkarni hoite chwng jeswk mansak nije ang chubaui ani betonni rang bai bono chwng jeswk mansak tini chubalaikha. Ani o UD Nagar eba Maikhor kamini chini Tipra Motha je khai tongnai bubagrani je bubagrano je logi ri tongnai borok bo kisa misa chubai chwng jotono ek loge tini bono chini hoite chwng chubalaikha. Bo phaini sal rogo ba khwna ba soni rong simino bo doctor naijagwi bithi barai rok painani sahajyo chwng tini khai rwphaikha bono. Bwskang salogo bo da bini omtwi hai khe norok chaitogwi thangna nai thangnai bono. Karon ki o kamini wngwi o kamini chini adongrok bono bini o problem no jeswk hamya se borok naithangnai. Tei omoni swkangbo doctor naijaknaini kisa misa puisa chwng arrange khaijak bini manta. Tei tabukbo chwng tei kisa arrange khai tabuk bwskango teibo kaham treatment jate khaijak manthung hwnwi chwng bono tini chuba laio.